Halo guys, welcome my YouTube channel. Jadi di video kali ini aku akan share yaitu cara menggunakan efek suara wood. Halo guys, welcome my YouTube channel. Jadi di video kali ini aku akan share yaitu cara menggunakan efek suara bulan ya guys. Ini pakai aplikasi TikTok. Oke, langsung saja ke tutorialnya. Yang pertama, kalian buka terlebih dahulu aplikasi TikToknya. Pastikan kalian udah login terlebih dahulu ya guys. Jika sudah, kalian bisa klik icon plus yang ada di tengah. Kemudian ini kalian bisa merekam, terserah ya guys, kalian mau ngomong apa. Aku coba ngerekam ini ya guys. Halo guys, welcome my YouTube channel. Jadi di video kali ini aku akan share yaitu cara menggunakan efek suara bulan. Oke, jika sudah seperti itu kalian bisa langsung centang. Kemudian kalian bisa pilih pengeditan audio. Kemudian pilih yang bulan ini ya guys. Kalian bisa klik. Kemudian kalian tunggu sampai proses loadingnya ini selesai. Jika sudah selesai, kalian bisa pilih yang simpan. Halo guys, welcome my YouTube channel. Jadi ini ya guys untuk suaranya. Jadi seperti itu. Jadi kalian bisa langsung ke berikutnya ini. Kemudian kalian bisa langsung posting ya guys untuk suara kalian. Jadi langsung aja klik yang posting. Jadi ini kalian centang terlebih dahulu kemudian posting ya guys. Jadi kalian bisa lihat. Halo guys, welcome my YouTube channel. Jadi di video kali ini aku akan share kalian ya guys, yaitu cara menggunakan efek suara wood. Jadi seperti itu tutorialnya, semoga bermanfaat bagi kalian. Jangan lupa untuk like, comment, dan subscribe.